Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-agi n Dumyati. Aha, xedmet-aɣ les j'aime, ula drus i la ttafeɣ. Ḥiwlet-aɣ les j'aime. Ass-agi, ad wen-d-hedreɣ f la médecine traditionnelle, neɣ tujjya taqburt. Avant tout, nekkini je suis pas médecin. Nekkini ssneɣ la crèche. Ur d as-nniɣ ara i bnadem ad iṭebbeq ayen akka i d-iniɣ. Xaṭer d arukupi i t-id-arukupiɣ. La ttmimuriziɣ, neɣ ad ttimurṭaliziɣ, neɣ la ḥefḍeɣ, neɣ la teffreɣ. Ayen yeɛnan lecɣal n yiliten, ama yelha, ama diri-t. Ḥadret iman-nwen, a wigad ur nessin ara, ur ssexlaḍet ara, ur ttlaɛbet ara ṣṣeḥḥa-nwen. Kini ad wen-d-iniɣ kan d acu la d-ḥekkun yemɣaren f la médecine traditionnelle. D lpatrimoine, d amezruy, d ttarix, d leḥwayeǧ-nneɣ. Atah tura ad wen-d-ḥkuɣ f les maladies-agi. Ncallah ad ken-nfant. D aya. Aql-i ihi, heggit iman-nwen, ad nebdu ad nehder fell-as. Ad wen-d-ḥkuɣ matalan amuɣi. Amuɣi akked truẓi, ça fait deux. Amuɣi ad icuf uksum, ad itherri daxel, ad yesgar, ad k-iqraḥ, bien sûr, yesɛa des douleurs daɣen. Amuɣi-agi xeddmen-as ḥaǧa tamezwarut, ad ṭṭfen amḍiq-nni, ad t-lfen. Un massage mliḥ, profond, mais avec souplesse, le massage-nni, s waman d lemleḥ. Ad tḥiwleḍ la dose n lemleḥ. Mi i k-lfen akk bien, qqaren-ak ad serrḥen akk iẓuran-ik, ad ldin akk iẓuran-ik, ad ddmen ṣṣabun, ad k-ssirden afus-nni bien, f l'hygiène, bien sûr. Ad rnun, ad ddmen amellal n tmellalt. Amellal-nni n tmellalt, mačči afaṛẓ-nni, ad s-t-nḍen deg uwren, ad t-xelḍen bien, ad t-ɛeǧnen bien, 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 ad k-t-ḍlun bien, ad yejbed akka, ad d-ddmen taḍuṭ tamellalt yeɛni ixedmen s uqerdac. Ad k-tt-ḍlun bien, taḍuṭ-nni, wa ad as-xedmen aceṭṭiḍ, ma yehmec la couleur uceṭṭiḍ, ad k-t-cudden, wa ad k-t-ɛelqen, neɣ ɛla ḥsab la position n umḍiq-nni, d ayagi. Tagi, aql-i nniɣ-awen-d, amuɣi, akka i la t-xeddmen ɣur-neɣ, ula d-yettak Rebbi ccfa, 100%. Ad nkemmel, ad d-nehder f yiwen n lehlak ttḥassan-t warrac imecṭaḥ. Qqaren-as tagḍiḍt. Tagḍiḍt. Les symptômes-agi, akken i d-ḥkunt temɣarin, imɣaren, amuḍin, llufan ad yuɣal d awraɣ, d lkaɣeḍ am lmeyyet. Ur itett, ur isess. Ad d-yettarra aṭas. Wa ad iteffeɣ s la diarrhée aṭas. Amek i xeddmen yemɣaren zik, neɣ wigad yeṣwanayen? Mačči d lmuceɛwidin, xaṭi, mačči d les charlatans, walu. Ad d-ddmen mernuyet, mernuyet-agi tewɛer mliḥ mliḥ, ur ilaq ara ad d-teɣli deg ufus n win ur s-nessin ara. Tesɛa ddwa, ur tesɛa dda. Alors, mernuyet-agi ad tt-ddzen, alma tefka-d aman. Mi d-tefka aman-nni, amuḍin-nni bac ad ɛeqlen, est-ce que c'est vrai, tagḍiḍt, ad tuqmeḍ afus-ik ddaw wallaɣ-ik. Da, ad tafeḍ ccɣel une bulle, tidibilt neɣ tabalutt akka tamecṭuḥt. Ma tufiḍ tinna, c'est confirmé. Wagi symptôme, yeɛni, 100% d tagḍiḍt. Ad xeddmen, ad k-smiren cwiṭ n mernuyet ɣer daxel. Akka. Wa ad rnun, ad ṭṭfen zeffir imeẓẓaɣ-agi-inek, la lame Gillette tajdiṭ di lkaɣeḍ-is. Wa k-celḥen akka cwiya. Ad k-rnun ad k-celḥen akka cwiya idammen. Ad d-nkemmel l'affaire n mernuyet. Mernuyet-nni ad k-swen cwiṭaḥ, neɣ ad k-jerḥen dagi cwiṭaḥ, wa d-ṭṭfen ad k-ɛelmen. Wagi la tmefṣelt. Gan ṣṣura-k, ad k-ɛelmen s mernuyet-nni, s waman-nni, s leḥcic-nni akka. Wa k-xedmen di tmelɣiɣt-agi-inek. Da, ad k-ḥukken. Wa ad ḥukken dagi. La vertèbre-agi n temgarḍt. Wa k-ḥukken di timiṭ-ik. Wa k-ḥukken. Ha, di timiṭ. Mbeɛd ad ddmen daɣenni qeḍran. Qeḍran, teẓram qeḍran amek ad t-xeddmen? La t-xeddmen s wazzu azegzaw, ad t-tesserɣeḍ ad yefsi. Wagi d qeḍran. Alors, ad ddmen daɣen iqeḍran i lemfaṣel-ik. Yak. Mbeɛd, ma d-terreḍ akken amuḍin, ad t-id-tawiḍ. Yal traitement ad s-txedmeḍ deg uxxam, yal traitement d lhedra. Nekk ad d-iniɣ akken i yi-d-nnan. Tura ad steɛfuɣ, ad d-mmektiɣ lhedra-nni, ad wen-tt-id-iniɣ. Ruḥ, ruḥ. Alors, ma d-tuɣaleḍ akken s axxam, tewwiḍ-d mmi-k-nni n llufan, ad tmuqleḍ akka ɣer lǧiha n lɣerb, i d-ɛawden yemɣaren d timɣarin, heddren akka, a s-inin, f tizi n lmeɣreb, ay iṭij ɣerreb, a lmeɣreb qerreb, tagdiṭ n mmi tedda d lmeɣreb. Akkenni, ma yeḥla azekka-nni, ça va, alḥemdulillah, mulac deux fois, trois fois, aqcic-nni d ad yekker, bṛeḥmet Ṛebb lɛalamin, d ad yeḥlu. Tagi d yiwet n lḥala n tegdiṭ. Ya, ad d-nernu daɣen la maladie muqan azeǧǧiḍ. C'est un problème, amek ara d-nini, normalement cutané neɣ dermatologique. Semḥet-iyi, nɛawed nekkini ur ɣriɣ ara. Nekkini sana la crèche. Bravo. Almuhim, azeǧǧiḍ-agi d lḥebb n waṭas sufella la peau n bnadem. Alors, amek i la s-xeddmen? Ad d-ddmen tidekt. Tidekt, bien sûr, ad tt-ddzen mliḥ, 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 alamma tefka-d zzit neɣ aman-nni-ines. Mbeɛd ad ten-ḍlun i lkur umuḍin. Daɣenni ad t-dehneḍ. Xeddmen daɣenni taleggwit. Taleggwit, c'est une plante, ad tettcabi taynat, s aḍerḍaq. Mačči di les fleurs, mais di la forme-nni, asɣar-is kullec, tettcabi s aḍerḍaq. Almuhim, taleggwit-agi, ad tt-sseḥmun, ad tt-ssiwlen deg waman, deg tuggi, neɣ abidun, neɣ ṭṭnejra, kul yiwen amek i yesɛa ttawil. Wala ma tefka-d aman d iwraɣen. Ad teǧǧeḍ aman-nni iwraɣen ad ismiḍen, mbeɛd ad tdewceḍ yes. Une fois, deux fois, azeǧǧiḍ-nni iruḥ, u jamais ad d-yuɣal, yerna éternellement. C'est confirmé, plusieurs gens i yi-t-id-yennan, i yi-t-id-iɛawden. Allez, ad d-nernu la maladie nniḍen. Ad wen-d-rnuɣ yiwen n lehlak, ad t-ttant tlawin ay rebbun. La tmeṭṭut ad terbu, ad as-yeḥbes uyefk, ad qqaren yedmaren-is. Bon, nekkini, ssnem-iyi, sans pitié, ulac leḥya di tmussni. Ilaq ad yaweḍ lmisaj akken ilaq. Tameṭṭut uma yeqqar uyefk deg yedmaren-is ad icuf, ad tesger. Llant tlawin alma cergen-as taqendurt, ad d-suffɣen idmaren-is. Alors, amek i s-xeddmen i tmeṭṭut-nni uma qqaren idmaren-is ulac ayefk, mmi-s i lsufr? Ad d-ddmen lwerq n mestawǧ. Mestawǧ-agi, c'est une plante, ccɣel la famille Arecaceae, tinna tettett la girafe di ṣṣeḥra. Kuni dagi deg Gilit yesɛa isegnan, yesɛa lwerq akkagi d azegzaw, xeddmen-t généralement medden d zzerb. Ẓẓun-t am akken i d zzerb i lfirmat-nsen, i wayla-nsen, i lmelk-nsen. Alors, ad t-ddzen, ad t-fecen mliḥ mliḥ, ad t-xelḍen deg weɣrum. Ameɣrum n tejḍaḍ, ameɣrum n lebṣel, ad t-xelḍen mliḥ, u sans sel. C'est une observation, d amessas. Wa t-fken i tmeṭṭut ad tečč, ad ṭṭerḍqen idmaren-is, bṛebbi, ncallah, ad s-d-yuɣal uyefk. Wagi un traitement naturel n zik. U jerrben-t, u yenǧeḥ. Voilà, qqimi. Ad wen-d-hedreɣ tura. Wellah, ya llant temɣarin deg Yiliten. Timɣarin qui dépassent 80 sna. Dont yemma, elle fait partie. Ara twaliḍ d acebbub-nsent alamma d ammas. Timɣarin. La séchoir, la le maquillage, la les produits, yakk la publicité, la rien du tout. Mi testeqsaḍ tamɣart-nni, a nanna talḥaǧt, a tamɣart, d acu i kem-yeṭṭfen akkagi ar tura? Acebbub-im ur yeɣli ara, ur yexṣir ara. Ad k-tini a mmi nekkuni nessirid, neccucuf s iɣiɣden d ukermus. Amek le traitement-agi iɣiɣden d ukermus pour la chute des cheveux, akked la beauté-nni-nsen, akked la longueur-nni-nsen? Ad k-tini ad neṭṭef iɣiɣden, bien sûr, iɣiɣden, ad d-rnun iḥedren ukermus aḥlawan, abas, parce que akermus yella win yesɛan asennan, wayeḍ aḥlawan, ad t-ddzent d imurṣumen, ad ten-grent s abidun n waman, ad rekmen, ad yefsi akk, ad uɣalen am akken c'est une pâte, neɣ ẓer nekkini, nekk ur t-xdimeɣ ara. Lmuhim ad xelḍen ukermus-nni d iɣiɣden-nni, mbeɛd ad ten-ǧǧen ad yismiḍ, mi yuɣal d asemmaḍ, ad cucfent aqerru-nsent tlawin n zik, jamais ad yeɣli ucebbub, jamais ad tesɛa tamad ɣef tinesnest-nni, u jamais ad ikk ad teččef, jamais, jamais, jamais. Ad nuɣal ɣer wayeḍ. Aqraḥ uqemmuc neɣ n tuɣmas neɣ la gencive. Sérieusement, ḥekkun-aɣ-d dagi u ttkunfirmiɣ-d, ad teṭṭfen qrenfel. Aqrenfel, tella tlawin ad t-grent di lkas n waman, alma yefka-d aman d izeggaɣen, ad txedmeḍ akka. Llant tiyaḍ ad ṭṭfent direct aqerru-nni s axjiḍ-nni n tuɣmas neɣ s aqammuc-nsent ar daxel, alma iserreḥ-d weḥd-s i waman, yettruḥu weqraḥ-nni. Officiel. U nekkini xedmeɣ des recherches f qrenfel-agi, ufiɣ-t yeṣleḥ mliḥ mliḥ, surtout i la gencive, tzemrem ad d-confirmim. Ad nuɣal ɣer leǧruḥ, les blessures. Dagi, Griten, le meilleur traitement, xeddmen-as zzit. Ad s-xedmen zzit i umḍiq-nni, ad yeḥbes lǧerḥ-nni, ad ikusem, u ad teḥbes l'hémorragie, ma meẓẓiyet. U xeddmen aḥeccad. Aḥeccad d ḍkar uzemmur ur nettarew ara, diri-t. Mi llan ugad i d-iqqaren aḥeccad, zzit-is telha mliḥ i le diabète. Almuhim ad nuɣal ɣer leǧruḥ. Leǧruḥ-agi xeddmen-as zzit, u xeddmen-as ad ddzen inijel. Inijel ad t-ddzen, ata inijel zfiri, ad t-ddzen mliḥ inijel-nni, u ad t-ḍlun ad d-ifk aman, u neɣ aḥeccad daɣen ad t-ddzen, ad t-ḍlun. Ad nesteɛfu cwiya, samḥet-iyi. Issuma xempuẓ. Allez, ad nkemmel tifiḍliwin. Tulalat-nni. Tifiḍliwin-agi, wellah i d-gulleɣ. Wellah, wellah telt mrat. Ar fiḥel ma truḥeḍ s adermatologue. Ad ddmeḍ ṭṭejra, lwerq n ṭṭejra uzemmur. Wa tḥukkeḍ akka. Des fois, lmuhim, plus de trois fois. Aḥeqq Rebbi lɛalamin, iruḥ d'une semaine à 10 jours. Ara tmuqleḍ la peau-nni-inek ma teggra-d tfiḍli. Kini nuda, ufiɣ belli lwerq uzemmur yesɛa un produit ur t-nwala ara, am l'acide. La itett la peau. Ccɣel ad d-itekkes couche après couche après couche, alma yewweḍ, hop, truḥ tfiḍli-nni. U xeddmen-as yiwet la plante, ur ẓriɣ ara ma yella wi s-yecfan mliḥ. Ilaq wigad yeksan akka am nekk di lexlawi. Qqaren-as ayefk n teɣyult. Ur ttaḍsat ara, ur ttwehhimet ara, ur ttdewwixet ara. C'est une plante, isem-is ayefk n teɣyult. Ma yekteb nesɛa lweqt, ad wen-tt-id-filmiɣ, akken ad s-neqqar deg Griten, tesɛa ayefk la plante-nni, taḥcict-nni, ad tt-teẓmiḍ am yiɣi. Sufella n tfiḍli, ad truḥ. Définitivement. Allez, ad nesteɛfu. Alors, ad nkemmel. Ad nehder toujours f lehlakat-agi. À l'occasion, je tiens à saluer mon grand ami, le cardiologue Aziz Hollande, Karim Ḥemrawi, n lɛerc-agi neɣ Amceddal, d awaqqur, d yiwen n weqcic lɛali, yiwen n médecin lɛali. Ad s-iniɣ kan di leɛnaya-k, ma neɣleḍ ɛawen-aɣ-d neɣ corrigi-aɣ-d, mais ula d la médecine moderne-agi, grâce i nettat i évoluin akkagi les traitements, leḥwayeǧ, Mačči kan akka. Mais les expériences du monde entier, les nations, medden akk i d-ixelqen, almi tewweḍ la médecine akkagi tura tedéveloppé. Ad nuɣal ɣer tfiri, tifiri. Tifiri, teẓram alili yewɛer mliḥ mliḥ. Alili neɣ ddefla, ayneq. Sebɛa tewriqin, ilili, lukan ad t-yettwezger à la fois d ad immet. Alors, tifiri-nni ad terẓeḍ afurek. Ulili ad d-ifk aman-nni-ines, ad txedmeḍ akka i tfiri, truḥ, ad tafeg, jamais ad d-teggri. Ad wen-d-ḥkuɣ f yiwet la maladie, di leɛnaya-nkent a tilawin, ma txeddmemt-tt sans connaissance. Tilawin i ur nesɛi ara dderya, neɣ tilawin i d-yurwen umebrid neɣ merṭayen, mbeɛd truḥ dderya-nni, ur d-tuɣal ara dderya. Ad truḥeḍ ad d-tekkseḍ iẓuran n tɣiɣact. Normalement, taɣiɣact, ma ur ɣliḍeɣ ara, c'est la Silène. Ad d-tekkseḍ taɣiɣact, lqaɛ-nni-ines, iẓuran-ines, les racines-ines, u ad tent-tessirdeḍ mliḥ mliḥ. Ma yella d ccetwa, iẓuran-nni ad ten-teḥmuḍ akka f usekki, ad qqaren cwiya, ad ḥmun cwiya. Ma yella deg unebdu, ad teǧǧeḍ akka i yiṭij. Mbeɛd ad teddzeḍ iẓuran-nni n tɣiɣact. Ad d-tawiḍ aselɣaɣ, aselɣaɣ n teẓgi. Ad t-id-tekkseḍ si tagda, a uselɣaɣ. Aselɣaɣ akked iẓuran n tɣiɣact, ad ten-teddzeḍ mliḥ. U ad ten-tegreḍ dans des morceaux de coton. Ad teṭṭfeḍ leqṭen, ad ten-txedmeḍ akkagi, ccɣel c'est un nœud, u ad tegreḍ iẓuran-nni, lqis une demi-cuillère à café, ad ten-tegreḍ daxel leqṭen-nni. U ad teṭṭfeḍ leqṭen-nni, u ad terreḍ c'est un ballon, u ad txiḍeḍ. Ad txiḍeḍ mliḥ. Ayɣer ad txiḍeḍ mliḥ? Ayɣer ad tzeyyreḍ mliḥ leqṭen-nni? Parce que rayeḥ ad txedmeḍ après akken ilaq. Kupi kan, kupi kan, a yelli, kupi kan. Niwni ḥebseɣ parce que iɛedda-d dagi yiwen, jini-yaɣ aya. Ad nkemmel lehdur. Nenna-d les ballons de coton i yella daxel-is iẓuran n tɣiɣact, la Silène akk d uselɣaɣ, ad txiḍeḍ mliḥ. U ad s-txedmeḍ lxiḍ, un fil. Le fil-nni ad yesɛu waḥed laxer 10 centimètres. Lxiḍ yeqwan. Ad txedmeḍ akkenni waḥed sebɛa tbalutin avec lexyuḍ-nni ijehden ur yettɣers ara. U ad tent-tawi tmeṭṭut pendant 7 jours. Ad tent-tger qbel. Pendant 7 jours après, mi tura, une fois kfan les ballons-nni, ad tent-tremper, ad tent-termi di zzit uzemmur yeṣfan, iṣeḥḥan, ur netrafik ara. Ad tent-tger ɣer daxel. Ad nsent 24 heures. Aselɣaɣ-nni akked iẓuran-nni n tɣiɣact. Mbeɛd, nekk la wen-d-qqareɣ, nekkini ur ttsetḥiɣ ara di tmusni, لا حياء في التعلم, ur ttsetḥiɣ ara s leḥwayeǧ. Ṛebbi i d amsetḥi ameqqran, ixleq-itent-id am terwiḥt n bnadem. Alors tameṭṭut-nni ad teṭṭef sebɛa tbalutin-nni, u ad tent-tger di terwiḥt-is pendant 7 jours. 7 jours. Ad tent-id-tekkes ma yebɣa Ṛebbi. U par expérience, ur ilaq ara ad d-semmiɣ dagi tilawin deg Yiliten, wallahi refdent s lǧiha, wallah ar d-yefka Ṛebbi d lxir-is, ar sɛant dderya, ar ferḥent, mačči d nekk i t-id-inan, d medden. Win yebɣan ad d-ikonfirmi, atan numéro ad t-id-fficiɣ après, ukessar-agi di les commentaires, ad d-isiwel, ad s-mleɣ tilawin-agi neɣ irgazen n tlawin-agi ad ikonfirmi. Ad nesteɛfu cwiṭaḥ. Ad nkemmel dossier aneggaru dagi, akken i d awen-d-nniɣ, ḥadret, parce que tura la médecine tettṭewwer, nekkini ḥkiɣ-awen-d kan f la médecine traditionnelle. Ur d awen-d-nniɣ ara xedmet lecɣal-agi. Tezmer l'expérience ad tenǧeḥ ɣer yiwen, ur tenǧeḥ ara ɣer wayeḍ. Yella f sexe masculin, yella wayeḍ sexe féminin. Yella f umecṭuḥ, f umeqqran. Llant les maladies internes ur nessin ara. Alors, ilaq bnadem ur iǧellib ara kan, nekkini ur wwiɣ ddnub deg yiwen. Je viens de relever, de rapporter, de recopier, d ayagi kan. Ɛawdeɣ-d d acu i d-nnan medden. Ad nuɣal ɣer les douleurs dorsales. Aqraḥ uzagur. Xeddmen yemɣaren-nneɣ neɣ griten ad ṭṭfen amagraman. Amagraman, une bonne quantité, ad ruḥen ad ssiwlen, ad yiwel, je dis bien ad yiwel, mačči ad ifur neɣ ḥaǧa. Ah, au contraire, ɣelṭeɣ. Ad ifur, mačči ad yiwi deg waman, mačči ad yewwi deg waman, ala. Ad t-gren deg uskas, di seksut, alamma dinna, alamma yefka-d irugten. Ad d-ffɣent les vapeurs-nni usawen. Mbeɛd ad t-ssun i umeṭreḥ umuḍin, ad s-xedmen addehlas bac ur yessexṣar ara, bien sûr, ameṭreḥ-nni, ad s-xedmen une bonne couche, alamma 1, 3 centimètres. Wa s-xedmen daɣen acettiḍ nniḍen pour séparer le dos umuḍin akked la plante-nni, amagraman. Ma teǧǧiḍ amagraman direct ad isami le corps-ik, azagur-ik d at yečč, comme acide. Alors nniɣ-d ad ifur umagraman, mačči ad yiwel, ɣelṭeɣ d lɛebd i lliɣ. Lmuhim, acu ad d-nini, yelha bnadem ad yissin wigi d lecɣal n zik. Tura la médecine n zik truḥ, akken i wwiɣ-awen-d, akken i wen-d-nniɣ, comme jour de Kabylie-nni Mulud Ferɛun, wwiɣ-awen-d le quotidien, la quotidienneté n yiliten zik, tura dagi xeddmeɣ. Ncallah nenfeɛ-ken, comme nenfeɛ les étudiants n tmaziɣt, la d-yettasen ɣur-i plusieurs fois. Lmuhim, d aya, ad ken-neǧǧ di lehna. Aya, ar timlilit.